Domiya boliboli n-nyɛli n ku tum tuma chira n daam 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 chira ka a bihi a zaŋ a bihi ka bɛ kpi yuŋ polo karinda ka daa shiijinim nyɛ ti nima ti bɛn saɣi. Lala n-nyɛ li, dama zuŋɔ a duŋɔ sɔŋɔ zaa shee ka ti yoli. Nyama, sɔgɔŋ, pahimiya suɣilo ka o yina. A ni yɛli naan kari ka o bihi chani maa, silimiin tisi ka o bihi bɛn chani shikuruti. Ti niŋ ka o bɔri ni o boli yoli. Ti bɛn saɣi zuɣu, ti bɛn saɣi biɛɣuni. Chɛliya ka o siɣi na ka ti baŋ ti yɛn yɛl o shɛm. Ka shiijinim ni ti nyam n zuɣu, nyam n zuɣu, nyam n zuɣu ni niŋ shɛm, nyama ka wula ka shiijinim nyɛ ti ka ti yɛn tumdi tuma ka yoli ku deera. Nyama, n yi piligi n zuɣu ka a nya di tulim, di ku tooi shihi. Ka bɔzuɣu ka nir tumdi tuma, ka liɣiri zuɣu ka ti tum ka a ku yo ti. Faashee ka o yo ti ka ti chaŋ. Nyin di ni na sɔni maa, man kpe loori n-chani ti ŋɔna na shia di mɔɣiri maa ni, loori maa daa yi kpaai ti m-bahi bɛ ni bee ka lahi ka nir ti paai na n-tumdi tuma ka di nyɛla bee ni a gba yi ku lahi nya kooko diibu laɣifu n-da kooko n-nyu bee ku chani ŋɔ. Naawuni ku ya booi so n-ti ti ka so n-zo bunjiŋ ŋɔ ku zali o libiri maa ŋɔna niŋdi munaafikilim ka di nya ti shee maa. Yi ni bi shɛli tahi ti na kpe ŋɔ, yi mi. Alaji suma chira ala ayo ti chira kara jɛra nyɛ ti ka yirima yi ni mali hankali n nyɛ ka o yina ti sɛ maa yina ko kum mali yi zaa ka yi ʒiya maa yi lee yɛn ni o kɔhi yili ŋɔ maa zaŋ tin ya bee n yɛn fola wula kum shiri mali ti kum mali tam kara to a ka yɛm Fomya fomya Wahamba ni foman baani hey foman baa Foma maa ŋuna ya yoori ka bo suhu ya. Ya yoori n yoori n yoori din ʒiya ŋɔ a zaŋla a paɣaba a bihi ka bɛ kpi yuŋ polo karinda ti gba malila paɣaba ni bihi n dihiri ba tuma maa ka shɛba be silintinsi. Hey hey yi ka yɛm binkɔbiri nyɛ ya. Ka a nyɛ binkɔbiga n ŋɔ yaa maama maa water company nyɛ sabili din bi nyɛ wɔchi maa Hey hey yi ni mali yɛm ka diri saɣim ka piɛbiri ʒiɛri. Yi nya ka chief yina ti zaya maa, yi naan maai ni ka yi kana ti piɛ ʒiya ka ninvuɣ yino daba maa. Ka yɛm. Fomya, fomya, fomya. Yɛlima, bɔra, yɛlima yaa, ni m mini bi so ti ka yɛltɔɣa, m mini m mali yɛltɔɣa. Yi bɔra Yi bɔra o mini yi so ka fiila, o mini foreman mali fiila. Yi bɔra yi chɛ ka zaŋ foreman na. Yi kana ti yi ka ti nya ka dundɔŋ maa mali viɛli ka yi kana ti ʒiya yɔri piri maa. Yi ŋun yiŋ ka a ni tooi nya dundɔŋ ŋɔ. A a mi nyaŋ ni ma bɛ karim bahi nyama ka yi daa yɛn deei yɔri yino ki kanna. Wula? Eh? Ah! Ka fo ma niriba maa yɛltɔɣa m-bala. Ah! Hatta sambani a chaŋ ka di kpalim sambani a zaŋ kpɛna ti tahiri ŋɔ mi mini a ni zabira. Ka tuma shee m-bɔŋɔ ka bɛ kanna yili ŋɔ. A'a, di pa shɛli a bi niŋ la din tuhi. Wula niŋbu yaha? A'a, ka a di nyoba tuma maa shee bɛ naan kana yiŋ ŋɔ. Paɣaba kana yiŋ ŋɔ ti bɔra. Eh? Paɣaba bɔri yiŋ ŋɔ. Bɛ ku saɣimi yi bee? A mini niriba yɛn tum ŋuna shee a zaŋla suɣulo. Yinima. Nde, mini ban nyɛ taba. Din ka yɛri din ka yɛriba maa, yi ni tooi mi laɣiri di ban be bimbila tuuni maa ka daa ka ninsal ni nyɛ bana. He kana hali yi bi ʒi foon maa kana ka ku chaŋ ya lala n nyɛ dundɔŋ maa lahi ka a ti n ti bɛn yɔri fara. Fami ya polo ka foon maa lee kuli be ka bɛ ti yaɣi o zuɣu kana maa. Chief chɛliya di garigi ba. He yi nyari laɣ shɛli kpɛ maa yi tabiri zaɣisi ka bɛ di gba di be tuma maa ni n deeri li. Ka bɔri ba ka di fo ka chɛ tuma maa ka di kɔŋko nyɛ Ala yi pili mi. Ma ŋuni a ma deeri o kula dini n kala paɣaba ni bihi ka chɛ biɛri maa yaaya ti mi deeri maa ka so na yina yuun naɣ so ti mini o. ʒiya ŋɔ naa fo ŋun ka bi deli ŋun bala ka ti gbɛ gbɛ. Wula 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 ka Ko ma a jɛri tɔɣa shɛŋa di ku tooni a deei yɔri zuɣu chira a lan bala zuɣu chira a lan bala ka ti mi malila paɣaba ni bɛ bɛ ka lahi yɛli jɛra jɛra nyɛ ti ko ma din ŋuna bɔm ti niɣi ti ka ti nyɛ shɛm bala. Ti zaa mi ni kaman ti ni tumdi tuma ŋɔ maa, di yɛn chaɣ nua chaŋ noli ni. Lala n-nyɛ a paɣ ni a bihi ni a tooni chandi zuɣu ka a tumdi. To chira anahi din daa gari la, yi daa pun yɛli ni yɔri ŋɔ na bi ka ya yee pahi suɣili ni nyɛ alahichi. To ka zuŋɔ mini ya na bi nya taba, yi bi nya ka kana ti kpe ŋɔ ti bɔhiri o bee? Ti nya ka a bi kpaŋsiri li mi. To di pa taali bom. N-ŋɔya, n-ŋɔya, pahiya suɣili pumpɔŋ ni kpe nti nyu o, ni kpe nti nyu o, domin m mi ni sokam zaa ha malila paɣibu. Fɔɔna maa ŋun ʒiya ŋɔ, asiba zaa kulikuli ka n deei n daŋ ŋɔ ka chana. Chinge, pahi suɣilo, pahi suɣilo, man gba bi, man gba bi deei. Ka a di tumdi tuma ni noli chaŋ noli, nuu chaŋ noli polo, ka nuu maa bi chana yaɣiri. Fɔɔma kpɛma, kpɛma. Fɔɔma tiŋgbani ʒimi gula, ti za kpɛŋɔ gula. Yi mi zaa pun, yi mi ni man pun yɛli yɛltɔɣa lala n-nyɛ li, to di zuɣu pahiya suɣilo. Fɔɔma, amaa a kpe n-chɛ ka o baŋ ni a yi kum ni mali a bi ʒiɛri ta saɣim. Ti mi bi deei zuɣu a ti bi kuna. Man yɛli ba zaa, ka bɛ ti kpalim balindi ma mi. N zuɣu ni m pahi a suɣilo. Yin bi yɛn di gari ba. Gafara ala. Ah, fo mari. Eh. Amaraba. Eh, ngoya. Ah, atire. Na. Ayam da gafara jima. Gorom bɛ wula. Na. M mini a niriba maa m-bala. Alhaji di so ka n deei n kpɛna maa. Chief di tuna a buru yaɣa bɛ ka bi chaŋ hali ti kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Din kpɛna maa. A tuma yɛn nyɛla nyin chaɣ ti baŋ. A ku pahi suɣili o ka o yɛli din tihi o na eh. A sani ka n kpɛna. To Alhaji mini kpɛna maa pa yɛla ayi ni ata. N tiɛha ti zuŋɔ chira ayɔbu m-bala. A ni kpuɣi ti alikauli ni a pahi ti yɔri, to ti mi na bi nya yɔri maa. Dini n-chɛ ka bɛ niŋdi bɛ ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, domin di chira anahi ni bɛ daa pun yɛli ma mi ni bɛ bi nya yɔri maa, dinzuɣu n na bi ku saɣi ka n yɛli ba ya bi pahi n suɣili yi di pa shɛli ni bɛ ni na ka yɔri maa, dini n-chaɣ ti na bi nya li maa. To di mi ni ti niŋ ka di kana ti paai shɛm ŋɔ maa, n ku yɛn suhimi ka a lee lihi di ni, hal a yi tooi nya ban di n tiba ka na bi di n-ti ma di pa taali, a yi ti nya saha shɛlikam zaa maa m-bɔŋɔ. Ɛɛ, Foreman, zuŋɔ chira ayɔbu, bɛ bi yɔn ya tuma maa ni bee bɛ bi yɔ ba ka yɔ nyini? Ayi, aʒiya, ti zaa so na bi deei yɔri. Aʒiya, Foreman, a Ayi, tuma n-fɔla wula, ehe, man pun yɛla, ya ŋɔ a tuma n-nyɛ a bi Bɔham, yɛra ya a ni. tuma n-nyɛ li. Ka n to, amaa bɛ ni kana dihi a vi ka di Bɔra. tabili ma. Chief, Ni di bee n-yo a nyini nyɛ zaɣ kurili ka nyɛ fooma m-be bɛ puni, di di tu ni a chaɣ bi baŋ ni ti gba sama dolila niriba. N chief ni ʒi ŋɔ yi yɛli ba ni bɛ chaŋ n-gili tiŋpuni dibu o sama, bɛ zaɣ yino kam ni m-me ya. Nyama bara, a ni ʒiya ŋɔ yi be yuŋ ni di ko kari. A ni lihiri ba maa, a bɛya tab ka bɛ ni, di kaana buɣim. Ka o bɛya tab ka bɛ ni yɛtɔɣa. Bia ni nya tumtumdiba, zuŋɔ ka tuma maa biɛri na. Di bi yɛn yo. Alahichi Naawuni deei suhigu. M bɔri ni a teei yɛtɔɣ yini. Teema, naa mini kɔntirata bɔbigu n-daa bɔri tuma ŋɔ maa, ka di tooi niŋ ka nyin ti nya li zunzuŋ ŋɔ. Bɛ mi ni daa zaŋ li ti a, bɛ daa yɛn ni bɛ yɛn nyala chandi ni nyɛ shɛm, domin bɛ ni ti a saha shɛli maa, bɛ bɔri ni bɛ nya nya a ni tooi naai li lala saha maa bee din darigi. To zunzuŋɔ Alhaji, tuma ŋɔ yi danigi, tuun shɛŋa din be tooni na, din faai ka chɛ a. Bambɔŋɔ mi bɛ bi deei yɔri maa, din ka bɛ bili ʒe dundɔŋ maa ni maa. Ni bɛ bi nya liɣiri, bɛ ku tum tuma. To ka pumpɔŋɔ di bi tumda, tuma maa bɛ yɛn ʒɛmi maa. Alhaji Naawuni mi bi mɔŋ a, ka tibiga ka a nyaŋ ninvuɣ titali n-gbibi niriba. Lihimi a ʒiya ni ku ʒiya ŋɔ. Lihimi a daa ʒiya. Di zuɣu kpaŋ amaŋ ka a lihi di ni. Wara. Chief. O yɛltɔɣa maa wula ka a nya li? Chief, a ni ku yɛli shɛm. Foreman, di pa taali. Ti lihi di mini ni chɛ ka Wara chaŋ ti chaŋ banki ni nti yihi liɣiri maa. A wum? Eh, Chief, n wum. Naa yi ti yɛli ba ni n ni chaŋ banki ni. Duŋa Alhaji Naawuni di suhigu. Naawuni sɔŋ ti. Amin, amin, amin. Tɔ, ka puhiya. Tɔ, tɔ. N ku zaŋdila suɣulo. Eh. A ʒiya n je ni n nini ti moogi ŋɔ ka a kpɛri yɛtɔɣa. Alhaji, yɛtɔɣa ŋɔ maa a gba kuli yɛlimi ka yi ni tiri yɛli. A ni yɛli ni bɛ lara a yim maa, a wum foman ni yɛli maa? Ni a yi niŋ fali waɣili, tuun shɛli din be nyaaŋa a ku lan nya li. Tuma maa mi m-beni ka n gba nyɛ so maa. Zuɣu kpima nim n-nyɛ ba, zuɣu kpima nim n-nyɛ ba. Wula ka yi mini yi kpɛm yaa mali tuma ka di na bi chaŋ bee ka di chana ka yi yaɣiri yi kpɛm maa zuɣu n-gariti o n-chani ti tumdi tuma? Ka di daa nyɛ man, wula ka man yɛn tumdi tuma kaman noli ku to noli ka n doli tuma maa? Ma bi mali yɛlimaŋli. Ihi! Saɣiya. Pumpɔŋɔ tiɛha n di suhupiɛlli lahitali n yina. Alashi yɛla ni ni o ni tim banki ni ni o ni tim banki ni maa biɛɣuni asiba ni sokam sani Foreman, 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 dɔŋla, dɔŋla. Di zoya. Di parila so ma pun yɛliya din daa niŋ maa ni liɣa maa daa dee o daa na bi yuui la liɣiri maa zaa ni dini n-chɛ ka o na bi yɔri ti maa. Foreman, kara kira yɔbu maa zaa kuli. Ee o no yɔri zaa. A ti ʒini m-mahim bee ti yim ka labina. Ee a ti kuli dee ti kuli chɛmi. A dɔŋ a ti chɛmi. Foreman, la foreman. Ka ti tooi deela ka so yɛn yɛli ni a nini maagi domi ni Ibrahim yɛli n zaŋ ti neesi na ka chana di so ka a ti niŋ naŋgbaŋ a bi nya di shinshɛri o mini n baɣi yaɣili ŋɔ maa di mi daa tuya ka o mɛlimi tabili di zuɣu ni yi deeli ti ni tooi mali Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Garma garma. Anse. Na. Bala yi a tuntuni maa shɛba n-bɔri ni bɛ nya a. Ni bɛ nya ma? Ɛɛn, niriba ayi. Ka bɔri ba. Dinzuɣu di mi nyɛla kɔmishina n-nyɛ ba. Tuma ŋɔ mi tum. Di laɣiri yi di alahiʒi a yɛli ni ka a kɔŋko laɣiri. Alahiʒi gaafara. Alahiʒi gaafara. Ya gaafara. Na n jɛlinsi. Wara. Chief. Bɔŋɔ ni buɣa yɛn ko. Chief ni buɣa yɛn ko. N ŋɔ tam maa ti kɔrila gampaŋ nima. Ka di pa taali. Ka ŋun bɔŋɔ ha mi. Ne yan tam. Na. Alhaji na n diya so. Zaano la ka basar tola na niŋ pɔhim dɔɣi. To n mi ŋɔ n ʒiya ŋɔ maa n daa bi chɛ shee n zaa yini ka chana di zuɣu kɔha na kani din ni niŋ suuna hali ti o gba kani din ni n tooi niŋ suuna maa ka n dahin deei n da kpɛna n zaŋ faba ŋɔ nyɛ shee n zaŋ dooli ka yi yɛn suŋ maa ka n tooi nyɛ chaaji n bala n paai niŋ suuna maa. Chief, n zuŋɔ maa nyini ŋa pa doo. Bɛ ni daa kpaai dizɛl la ka chɛ ankɔra kuŋ la, ŋuna daa kpuɣi li. A daa kul dola bɛ. Hey, hey, di ŋma ʒiri. Di ŋma ʒiri. Alhaji, n nini na mooya pam, pahim suɣilo mini ti a yi ka a goli na. Di ŋma ʒiri. Naawuni yi yɛn vii nir gbini, ŋ-ŋɔ maa ka o kpɛm piɛla na ti ʒini kaman a ʒiya ŋɔ, ka o viig a gbini. Di ni zaŋ dizɛli maa ti kpa girɛda maa ni, ka zaŋ ankɔra kuni maa zaŋ zali, ka bɛ zaŋ o kaai ti sɔɣi kpuɣili. A mi ni bɛ yɛli li ka ŋɔ. Ʒiri ka o ma gba o paɣiba dɔɣi o. Adufuna, paɣimi suɣilo. Biɛɣuni asibaasi, wara san kana n-ti saani gbana maa ti nya. Alaji kanna ya, o kanna. O a kɔkɔra. Zaŋ ŋɔ kpaŋ amaŋ ka a kana. Kpaŋ amaŋ ka a kana. Nyini, a nya Naawuni ni tumdi tuma shɛm yoo? A ni daa kpuɣi li n-chaŋ ti kɔhi maa, to ma suuna maa zuɣu ka a daa kɔhi li maa, to zaŋ ankɔra kuŋ maa di laɣiri maa n-chaŋ ti Man nyɛla a yooi paɣiba dɔɣi. Lɔri na saɣiya. Wara! Wara! Chimini ti kpalansi la, ŋuni daa zuli? Ankɔra maa mini paɣasiri maa ti daa ku zaŋ a n doo la varanda maa ni ka a piɛhigu maa n-ʒe a n-bahi. N bi maani. Wara, yɛlim ba yaa ni ka pa ni yuuni bɛ nimbili bi yɛn pali kɔro m mini ba sunsuuni. Ma. Hey, fuma! Ba mi ban liɣi ti paɣa ka naan yi. Nyini, yi ni tuni maa ti na bi mi zaa biɛhigu ni nyɛ shɛli. Shee di paai yuuni ka ti nya ban yɛn tayiɣisi ni ban nyɛ ninvuɣ maŋa ka di naan bo yi laɣiri tin ya. Di saha din kuyi gba bukaatanima. Ŋun ni labi tuma maa ŋun labi ma ŋun mi ku labi ŋun chaŋ a a mali a yɛn tahi la chief ya ka o nyin cham ka bo. Ankɔra m poli na man man bi zaŋ ankɔra. Wara yɛlibo ka o zaŋ ba yi. Yi ti kana kpɛŋɔ ka ka ti n doli tabi za sambani maa ni n yɛri yɛltɔɣa yoya maa. N wɔhiri gbagbaw ka bahi. N daa chɛ ka a bo shɛli ti ba n-tila bɛ daa ka ti n kpe foli za kpe ka ninvuɣ yino daba maa. Chamiya! Chief di zuɣu ni di yɛri maa yaa, nyam commissioner, a ni nyɛ commissioner ka tuma ŋɔ maa di di naan maa. Lala. Bimbila tuma maa yɛn naan Di saɣiya biɛɣuni ni di Adunfuna mini di Akokura maa. O Akokura ŋun ni kana zaawuni biɛɣuni sakpaŋa man ka a chaŋ ti saani gbana maa ti Adunfuna. Goya, ni ka di. Yonira, a bi niŋ binshɛɣu bee? Kom beni shɛli kani a ni kuli yi ka chɛ ti zali shɛm maa laa ka ti na kuli ʒiya hali ni zuŋɔ. Binshɛɣu kani ka bɛ ŋɔ kaman na paai ni mali mali ka zaŋ chaŋ ti deei n-yɛm maa. Ka wula ka Zaidu yaa doya lala? Ai, a ni kuli yi ka o niŋgbuna maa gbaai duɣi lala ka o ni maa kuli duɣi lala hali ka a ti lahi kuli ti biɛla din beni maa maa kpahi zaŋ niŋ di zaa ha doli ka o mi zaɣisi maa. Dama tima maa shɛli lan kani. Ai. Ka ka wala ka ti deei ti yuri ŋɔ na bi lɛbi ŋɔ n lee gbaari ŋɔ bɛ na bi yɔti ŋɔya a mali laɣ bihi shɛli a sani nyin paŋ ma ka ti gba chaŋ ti da tim maa tooni dama din be shɛm o nima doya yaɣa nyin maŋmaŋ bi nya. A kuli ni paŋa ka n paŋa a ti ku deei din bala ka yi ku tuma yi ni goli kpi yi ni a ku a bi di bi niŋ ya Dira ka a yɛn ku faami deei ya. n yɛn faami ah o mini Daɣu a shɛli zaa din diri be ma wahala sani maa di bi yaɣi lala. N yɛn fa n zaŋ tima ka yɛn fa ban alahi ŋun dee ku yɔti ma ni deei. na bi nya di zaa n-ku bala maa. Ai, ma ŋɔ ku saɣi. Ti dana shiri saɣi di ku saɣi tima maa maa maŋmaŋ mi di liɣiri ya. To man yɛn zaŋla ŋɔ maa dan shɛli. Ma ŋɔ ma ŋɔ di zaa yoli dina kuli bi bahi paai. A ku deegi ŋɔ maa naan bɔri ti maa ni. Ni bɔri ti a ni zaŋ gba dina bi paai. Sai ku ti nyɛla misa sɔali suli. A ni ti pun dari tima o sani maa di pa shɛli n yɛl o yaa o na lee pii di ti samli. N ma ti da tima maa ka o ti nyu nya alaafee di so. Dama din ka o zaŋ li dui maa abba. Bia ŋɔ ŋun kpala ti Ka a nya din be ti biɛri shɛli biɛɣu kam ni mi ku kpaŋa ku gbahirila dɔriti maa abba. Zaŋ ka ŋɔ maa chaŋ ti lɛm na yaa chaŋ ti diɛm nɛma. Masaaba foma n bia o na bi kana. Kpɛla jili ŋɔ ni o yina ti yɛn niŋ shɛm yaa ti a gbali maa n di maa di kabim maa di kabim maa zaŋ ŋɔ yaa di kabim maa n ku nyam n zaŋ chaŋ n ku so yiŋa foma yi kana ka n lee dee n tooi tili ka ti kana ba mi baalim ba mi baalim Ninsal da yirina ni piisi n di. Ni piisi ta eh. Na la gbara ka ni ma o. Nya. La la gba la gbara ma ka ni ma ya gba. Ya gba mbe be. Eh nyama. Zaŋ sobili maa sɔŋ. Sɔri lan kpuɣi pahi so mi di yɛn gari gira. So bɛ yɛn tum tuma kpe ŋɔ yaha. Ka bɛn yɛn ti bɛ yɛn tum tuma maa ku tooi tumdi tuma ka dansi nyari ka ti bi deeri yɔri. To zuɣu gba bi doo maa yi tuma maa bɛ yɛn tum ti bɛ yɛn tumdi zuɣu ti bɛ yɛn tumdi biɛɣuni. Chɛliya so kam ʒiya cham fo ma yi kana ka ti yuli ti bɛ yɛn tuma maa so kam ʒi maa. Ʒinimiya ʒinimiya ʒinimiya. Ʒiya kam tuma ka break time na ka Foreman. Tuma maa kula. Wula. Zuŋɔ di ku tum biɛɣuni. Ti ku tooi tumdi tuma ka yɔri yɔri ka dansi jɛra. Ŋuna n-nyɛ daŋ. So gɔŋ, so gɔŋ, ka a yu napɔŋ. A nyɛla napɔŋ maa. Wurino. Bulɔku duu. Kabili n-lu napɔŋ zuɣu. Zuɣu tuma maa ti ku lahi tum maa yɛya sokam zaa ʒiya. Ah! Eh. Di ti ku lahi tum yaha. Nin ba nin ba nin nin mi yɛltɔɣa ka yɛn deei niriba ata tiriti ka a lahi deei na yaha. Ka shiri nim nyɛ ti. A gba lihindi puuni. Cha bihi maa zaŋ o kuɣusi ya ka labina. Di zuɣu yaa ti ni bɔri shɛm nyɛmi yaa yi daa ka ti deei ti yɔri bee ka ti tum tuma maa. Ka ti deei ka ti deei ti tum tuma maa. Foma nabi kpiŋa din pahi shɛm maa yaa tin kulimi dama ti daa kana Ti daa kamina ni ti siɣisaani nyo maa yɛ ti ni gbaai bia labi ti kuri siɣi. Bɛ sɔɣi. Ka di mini ti kana ka ti bi deeri yɔri ŋɔ maa, ti ni kuli dama ti daa ti chaŋmi ni ti ti deei ti laɣi binshɛŋa labi kuli n-ti ku. O daa ti bi ŋmarila ʒiri para. N kum maa ʒi Ka ŋma ʒiri para ni zuya simiti. A suuna bɛ bi niŋ li masala. Naa ŋɔ ŋɔ ka n ba na bi kpi zugu bee suuna ŋɔ maa n dayimi la wula nyaŋ ni. Ʒi ka a dee. To foreman la, foreman, di yi pa kana shɛm maa, ti pa ti zɔra ʒi. Ti dimbala maa a daa yɛli ti ka ti saɣi dimbɔŋɔ maa mi komya tim yaɣa. Di zuɣu ti ni ni chɛ tuma maa. Dama ti ku tooi n-tumdi tuma ka liɣiri ka di ni ka ti ni tom nyari dansi din ni. Fomiya, di yɛriya lala, di pahi tuma maa suhu. A nya yi ni yɛli ni yi ku tum maa, din ka shɛb tumdi maa. Domin ti daa yɛla. Yɛlimaŋli di bahi ma nambɔɣu. Amaa yaa din nyɛ shɛm yaa, so gɔŋ daŋ maa ka m bɔri ni di zuɣu m mi bɔri ni a biɛli ma. Ka ti chaŋ ti chaŋ alahichi sani nti nya laɣ shɛli n-zaŋ chaŋ ti leei tooi ka o chaŋ ashibiti. Ɛɛ, Foreman, ti mi chaŋ alahichi sani ŋuna ŋman ku paɣi li. A'a, man yɛli ni a biɛlim ma, a nyɛla bɛ. Di zoya, pahiya suuli o. Foreman, man daa paai ti ŋɔ na, nyin daa yɛli man di man pii ʒiɛri ni ti ti alahichi maa nyaŋ ni maŋ ni, di zuɣu ti chɛ man tum o tuma maa. Ka ti ti tumdi tuma maa, shee shee bi yirina m-pahila ti ku lan be nyɛrila. Di zuɣu ka yɛli ma, Yimiya, mani n-nyɛ foman. Di zuɣu alahichi mi ni wumdi n yɛtɔɣa shɛm maa, pahaya suɣulo ka lab tuma. Din bala la, o ni daa yɛli ka di na bi niŋ maa, dimbɔŋɔ din niŋ. A mi pumpɔŋɔ dansi ni yi pa ti ŋɔ maa, n yɛri ŋɔ maa ŋuna. Ti bɔra liɣiri ka tuma ka tuma ka ti di bɔra. Man paai ti ŋɔ na, foreman nyin daa yɛli ti ni alahichi maa nyɛ a ni vugi maŋ ni ka ti ti chani kpe tuma ŋɔ puuni ka ti kuli nyɛla sokpoli zaa bee ku lahi nyɛla. Ankora kunkɔŋ yɛ ku nyɛ din ka o ti ni zuɣu zuli. Ankora maa kikaa n-daa di ka kikaa n-daa di ankora maa. To di saɣiya ka labimiya nyin pahiya suɣulo labimiya ka ti chaŋ ti yɔri. Ma ni chɛ tuma ni nyɛ binshɛli ŋɔ n-nyɛ. Ban daa pun chani na m-bi ʒi baaji nima nɛma ka bɛ yɛn Ban mi chani ban chani. Man mi ni tuun shɛŋa shɛŋa. Di kpala zipiligu waɣinli piligu. Amaa zipiligu daa waɣa n-gari o zipiligu amaa dahin yini Naawuni ŋɔ n-daa yɛn bo o so daa kpini. Ka ʒi maa wa liɣiri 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 pasahi wula ka wara maa ni Ka ʒi maa di tumo la Mr. Buachi sani o na bi labi. To nyɛ o liɣiri ŋɔ maa naa a ʒiya m bi bɔri ni m mili ni kpi bi bɔri ni o tahili la banki ni nimpɔbili ni liɣiri ŋuna di bi tu ni dee baliti pumpɔŋɔ a mi loba nim ŋɔ ni be shɛm ŋɔ a mi liɣiri yɛn gbe duu A mi zɔriba maa mali yaa pam. A zɔriba mi. A mi loba ŋɔ tula zɔbu. Nyɛma zaŋli chaŋ banki maa ni. Naam Alhaji. Di di kalinli n sabili niŋ gbaŋ ni zaŋ pahi. Wara yi kana o ni kari a naba na. Chama. Zaŋ nyaɣi zaŋ nyaɣi. Ayya! Tie! To nyini ku nyɛ kuri jɛrigu maa, a nimbil na ʒini pali liɣiri maa. To yim ka a nimbil na nyɛli ka a birim maa. Tie! A kai niŋgbuŋ! Ai kai! Zaŋ nyaɣi. Chama chama. A kaiya! Chɛ! Nyɛ ma kuri jɛrigu. Ina zaŋ zaŋ tahi bankiri ka alahi mali yɛtɔɣa ŋɔ. Fumani, di ŋmanila man tim bɔra maa kafin ti ti yɛn labina yɛtɔɣ shɛli zuɣu a ni kana. N wumiya ni a niriba maa yaa chɛ tuma bee bɛ yaa zaɣisi tuma. Yɛlimaŋli amaa n tɛha n tooi yɛli ba ka bɛ wum. Bɛ mi ni wum maa bɛ saɣiya ka lan pili tuma maa. To amaa alahiʒi binshɛɣu din kuli lan tahi ma na nyɛla ti yɔri maa a daa kpuɣi ti alikauli ni a ni pahi ti, a mi ni pahi ti maa a ni yɔri ti. To di mi zuŋɔ yuuni n-kuli chani maa, yɔri maa na bi yo. To zunzuŋɔ tumtumdiba maa mini yino yɛrila sokɔŋ blɔk n-lu o gbali zuɣu. To a mi di kabi maa wula m-bala niri na bi baŋ. To di zuɣu ka yɛn yen kana ti nya di niŋ ka yuri ŋɔ na bi yɔri ma, ka liɣiri ŋɔ di lee nyɛ laɣ shɛli n-zaŋ ti ma ka n zaŋ chaŋ ti ti o ka o lee zaŋ chaŋ ashibiti. Dini n-kuli di n tahi ma. Umar, Nyama a ni kana ti nya laɣ shɛli ka di yiri ŋɔ maa, ka zaɣ dira bala. Amaŋmaŋ mi ni di ku tooi di. Amaŋmaŋa a mi ni di ku tooi di. Tuma liɣiri m-bala maa. Di kani gba bala nti nti n-ta. Di kani, liɣiri kani, balle man ti zaŋ ta ka a chaŋ ti niŋ a ni bɔri shɛli. Ti ba alahichi, ashibiti liɣiri a lan nya li. A lan nya li. Ka a lan nya li ka ŋun ka li. A ŋɔ yaa alahichi ka mani yɛn niŋdi bɔri shɛli. A tumtumdi gbali n-nyɛ daŋa, o nyɛla daŋa. Ka n yɛn yaa nyɛ laɣ shɛli ti ma ka n zaŋ chaŋ ti ti o, ka binshɛɣu ka ka mani m-bɔra. Ka n yɛl a yaa, yɛn liɣiri kani, balle man ti ta yaa nyɛ laɣ shɛli ka di yiri ŋɔ maa, ka laɣ dira m-bala. Lala ka n yɛla. Ɛɛ, man naa man nyɛ ka nyini n-kpaŋdi a maŋ pam. Di nyɛla nyin ko bee a bukaata kɔŋko, amaa lihima a mali liɣiri bukaata pam a ni na ʒiya tam shɛli ŋɔ. Nyama nyini mali bihi ayi, m-mali paɣapuulana. Biɛla bi yɛn tooi ka di yɛli ni o yɛn dɔɣimi. Ayo, o shiri kuli dɔɣi zuŋɔ ŋɔ ka a ka liɣiri, wula ka gbaai? Di zuɣu di yɛn nyɛla nyini. To n di mali ni yɛn nyɛ liɣiri shɛli luɣ shɛli polo n-zaŋ ti nyini. To amaa taba maa ŋuna bɛ ka bukaata ka tumtumdiba n-nyɛ ba, nyini m-kpaŋdi a maŋa. Aʒia kpaŋla maŋa ka a lihi di ni. A yi yɛli ni man ma di di nyɛ man maa, di bi tu ni a mini a tab tumdi tuma ka a nyɛ bɛ kpɛma ka yɛn niŋdi ba ayinsi. Di zuɣu man ku tooi yi bɛ nyaaŋa. M mi ku tooi kana nti zaŋla man kɔŋko yɛtɔɣa zuɣu. Man yɛl muɣisirili nyɛla ti zaaha dini m mini ba zaa dini, dama m mini ba zaa n-tumdi a tuma, ka a yɔri ti zaa. Tɔ di mi ni kana ka di na paai yuuni n-chani ka di yɔri maa na bi yɔri maa, alahiʒi ti bɛ shɛba mali paɣiba ni bihi ka man gba ni ku ʒiya ŋɔ, ka bihi shikuru yɔri yɛn beni, ka a daalaafee kaman din na ku kana, din na kul kana ti do ti nini ŋɔ maa alahiʒi, dinzuɣu din ka n yɛli yi a kpaŋ a maŋ lihi ti ni. Fomali, N yɛl a mi, ya di yi nyɛ nyini kɔŋko n di mali liɣiri din yɛn ta a bi nya. To amaa a tab maa ya vinnyaɣinim n-nyɛ ba. Bɛ bi tu ni nir na taba liɣiri pumpɔŋ lala ka n yɛl a maa. N zuɣu di yɛn nyɛ. Teema. Alhaji, Musulmi n-nyɛ a. Ka a naan lan tom nyɛ ninsal so Naawuni ni tabigi, ka a mali tumtumdiba m-mali salo n-yuuni ba, ka ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa ti tib o ti kana, ka a bɔri ni kaman a yɛli ni kaman man ŋuna a yɛn goligila n kɔŋko n-ti ma gu biɛɣu ka ŋubi, dama a ni niŋ shɛm ŋɔ maa gu biɛɣu ka a yɛn ti ma ka ŋubi. Alhaji Naawuni gafara, Musulimi n-nyɛ man. N ku yi n tab maa nyaaŋa hal biɛla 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 biɛla. N ku yi n-ŋɔ gu biɛɣu ti tib o. Man Foomani, m pala ŋun ŋubiri ŋ-ŋɔ gu biɛɣu. To amaa di pa taali. Naawuni ŋun deei kab a gbali, o wuhi a ni yɛn kpahi shɛm. Di bi tu ni ninsal be kaman a ni be shɛm. O chɛ a gba din soli, a yi bi taɣi din soli ka bɛ yɛn yɛra. Din soli ka bɛ yɛn yɛra. Nyɛma, tinim liɣiri ŋɔ maa zuɣu, tinim liɣiri ŋɔ maa zuɣu ka Naawuni nam faranima nti mali ba nyua ka kuri ti bukaatanima. Wula? Wa! Wa! Wula? Ŋɔya. A bɔri ma mi ni wula? Ah, ka lee ku bɔhila wula? A di bɔri ma mi a deeya. E to, a deeya. Daa n bɔri ni bɔhi shɛm bala. Naawuni zuɣu man nyeri ka daadama nini kuui. Alhaji zuŋ ŋɔ ni o mɔŋ ma. Zuɣu ka yɛn baŋ ni Alhaji di Alhaji zuŋ nini kuuya. Zuɣu ka yɛn baŋ li. Hey! Di zuɣu n kpɛɣimi yɛn ku kpi ka ʒi kpɛ ŋɔ maa. Wula ka n niri shiri kuli yɛn tumdi a tuma ka block lu o gbali zuɣu ka bi kana ti yɛla ni a bo liɣiri ka di zaŋ o chaŋ ashibiti ni ka di nyɛ danyi? Alhaji zuya o nini kuumi hali ti yɛn ni bom bala. Allah taali ku yɛn yihi. Man pu mini liɣiri maa ku nyɛli, man pu mini o ku taali din chaɣimi yɛn ku kpe ka ʒi kpɛ ŋɔ maa. Naawuni ŋɔ ni tɔɣisi ma yɛtɔɣ shɛŋa duu maa ni bara, o to yɛlimaŋli, man mi tɔɣis o yɛtɔɣa. Ee, man je musulimi ŋuna di bi tu ni a nini kuui ti paai paari shɛli din paai o maa. Wula ka nir yɛn tumdi a tuma ka nyɛ daŋa ka a ku tooi tib o? Lala n-nyɛ li. Wula ka daadama To, yɛn niŋ? fo man ba, man ni nyɛ ti yɛn niŋ shɛm yaa, ti cham ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm yaa tiŋzuɣu maa ni pɔŋ maa. Bee wula? To, n ni yɛli shɛm bala, don ti ku tooi chɛ o lala. Man ŋɔ pun yɛla. Ti ku tooi chɛ o lala. Wula ka nir yɛn tumdi a tuma ti nyɛ daŋ bom liɣiri na ka di baŋ paai? Ka saɣim ʒe duu maa. Zakiya, wumma. Yɛlimaŋli ka o yɛli ma. Ni ŋubi shinkaafa gamo ni. To di pa taali, kpɛma nti ti saɣim maa. Yaa di tooi bela ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka a ŋubi shinkaafa maa. Kpɛma nti ti saɣim maa. Di niŋ ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm nyɛ shinkaafa maa taa ka yi kuli yɛli maa ka kuli bi yɛli yi baŋ ŋɔ. Dondira, Naa. n bɔri ni n zaŋ a deei walinsi ŋɔ yi. Ka bɛ ti mali? Ayi. Yɛn zaŋmi chaŋ ti taɣi liɣiri, yɛn yɛn kɔhi li. N kɔhi li? Woi, Zakiya wumma. So gɔŋ ni nyɛ daŋ maa ŋuli yɛn ti. M ba di kɔhi. Ka niŋ wula? A mi ni yɛn kɔhi li niŋ binshɛɣu? Woi, a ba fo man, ma dimbɔŋɔ ŋuna a bahi n-jɛhi ti ma, bɛ di kɔŋko n-kuli kpalim ti daa ʒe duu maa ni. Biɛhi leegi din ka ti yɛn yoogi n-wumdi yɛtɔɣa din ni, ka bɛ paai zaŋ li chaŋ ti kɔhi, ka ku chɛ ti ʒilila a biri kpibili, wula ka ti yɛn niŋ? Di pa taali, ti ku zaŋ ti suhu ti Naawuni. Domin so gɔŋ ni nyɛ daŋ shɛli maa, alahichi ni o ku ti liɣiri ka di tib o. To pumpɔŋɔ nyɛ o ni diri wahala shɛli, ŋuna yɛn tib o. Ka musulim ŋun ni yuuni o musulim mabia kpee ka o diri wahala ka o mali sɔŋsim shɛli din ni tooi sɔŋ o yaata tariga ka lan shina. Di zuɣu man ni lihi kpa nti nya binshɛɣu ni n-zaŋ n kɔhi n-zaŋ chaŋ ti ti o ka chɛ a ni nya o fab o diri wahala yaɣi, diri wahala yaɣi. Di zuɣu yaa n bɔri ni n zaŋ chaŋ. Kul zaŋ a suhu ti Naawuni. Naawuni ŋun dee kab a gbali ŋun wahi yɛn kpahi shɛm. Naawuni ni yihi din gari di polo na. Ɛhɛn, dama so gɔŋ so kam ŋun yɛn yul o. Ɛhɛn, di zuɣu din ŋuna n-chaŋ ka kana, a bi nya bɛ o? Zakiya gba lahi bɔri ni bɛ o yɛla. A ni kuli niŋ din kuli niŋ maa, ti kuli bi nya di binshɛɣu ni niŋ maa. Ka nyin kuli kpɛrimi a yi kpɛna ti kpuɣi zaŋli yili chani ni a ti zaŋ mali ŋun yɛla maa, ka ti ni niŋ wula? Zaŋ bini maa chaŋ ti nam maa. Laɣ shɛli din be a sani maa, a chaŋ n-yihi kpalansi anu maa n-da di kpakahili mali na yaa. Na chaŋ ti yi. A yi mani a bɔrila shinkaafa di yɛli. Sogɔŋ gafara. Na yɛlinsi maa. Kana kɔna n biɛwula. Wala shi ka ti tiriya. Yan bila tuma maa n-deei n-tumda ka vuui maa n-tani ka ti deei ti pii tɔɣiso din niŋ ŋɔ n-tiri kamina ka o ti deei gba ti nya din niŋ shɛm. Ka din tibu tibu nyɛ shɛm maa. N ni ku kana ka di sabo yɛli ma, bɛ ni yɛli, Tɔ, yi pɔi ka ti kana kpe, di tu ni ti doli alahichi sani. Alahichi, ɛhɛn, n-nyɛ o nyɛ nya ka o lee nyɛ laɣ shɛli ti ti ka ti zaŋ a ti ti a ka a chaŋ ashibiti. Tɔ, ti mi chaŋya ka o ti mɔŋ ti a o ni zuɣu. Ni puhi alahichi shim hali. O ninkuunsi maa, a ni bi nya daadam ka o ninkuun ti paagi o. Alahichi nir kuli tumdi a tuma ka di mali ti baagi o ka a di bɔbili gbaala di Ghana shiri pia yaa di a ni zaŋ suhu tibu amin amin. Alhaji mama di tiɛha ni ni nyɛ fuu n yɛlo ai Tin chaŋ a yɛn yɛn ku kpi man pun yɛn ku zaɣisi Sabo zaɣisibu ka ʒi sambani Amin amin Naawuni ni ti soochi din dee ni bi kabi ka ŋmiri ŋɔ ti paɣaya Naawuni ni ti soochi Amin. Ko dondira wumiya naawuni ka yɛra maa ba so gɔŋ bali maa shɛli nyɛla mini dee saabo n chaŋ to naawuni ni yu ti shɛm tuɣuli maa ni kana ti dee n ti lihiri wala ni di bi kabi ni di ŋmirigimi Eh, dama block shi kun nun ni ne eh oi zakiya ka ya yina la zuwa yi chaŋ shikuru Ti chaŋ a bi kariti mi school fees. bi kariya mi school fee Man kuli ʒila kpe ka bi yɛ bi nɛma chaŋ man kuli lahi ʒila kpe ka bi yɛn paai ma na. Dama biri ma la shiri chani ka n yi gba yini chani tuma ni ŋɔ. Oi, Yɛla la kuli bi piiga. Dina ku pahirimi. Yɛtɔɣ bɔri ti lee nyɛ ti ŋɔ. Naanzu man na ʒi nyɛ ka a tumdi nir tuma ka o su POP kaman alahichi zuu. Wula ka daadama ku yɛn tumdi a tuma ka yɔri kuli nyɛ dahin lala, ka tuma lee kuli kpaŋsi di tumma di tumma ka yɔri bi yɔra? Abba! Ai, don dira n yɛli shɛm ŋɔ ŋuni yaa, nyin ni ku tooi baŋ bi so ŋun yɛn yihi a ku chaɣ ti samba tɛli ma. Naawuni ni yuli ba ti ti. Ɛɛn, wai, Naawuni ni yuli ba. Ɛɛn, di pa taali, di pa taali. Ɛɛn, Naawuni ni, Naawuni ni yuli ba. O boli la yoli maa. O bi diri o nyaŋa. Eh? A biɛɣu ŋɔ n-neegi gba, a ni kul yi ka chɛ ti ka ti ʒi kpe ŋɔ, biɛɣu ŋɔ n-neegi. Man na kul tabirimi ni yuŋ ti yɛn zibi ka nyɔhi chuɣu dundɔŋ ŋɔ ni. Ɛɛhi! Ka a ti dii lan paai na n-lan kana ka di bi taɣi ka di na kul nyɛla lala O gba bihi maa, bihi, bihi, o bihi ayi maa, o gba nyɔŋ polo gba ka o tahi ban shikuru. Ban bi chɛri la shikuru Ai! gba. Hmm. N ka school fees yɛla kana ti zaŋ ma. Oi! M bee yo vali tila yoli maa, o ni kpuɣi ba tahi nyɔŋ polo maa, shikuru karili ni ka bɛ chaŋ ti be maa, aba ka bɛ kuli be shikuru bili ŋɔ ni yoma yoma ŋɔ ka ti ni ti kuli lahi kɔŋ school fees gba ni ti yo ka bɛ chaŋ. Ai! Ma, yiɣisimiya kpe duu. M mini a ma malila saawara ni di zali kpɛmi. Dondira. An zuɣu yuŋ maa n sa zahim la m ma zahimli. A ni mi ni o ka alaafee. Naawuni daa chɛ ka n suhu saɣim pam. Na ni di bɔri yom maa di ni chaŋ di bi tooi yɛla ka yi chaŋ tuma ni maa. Di tumi ni n chaŋ ti kaai o. Niri a mali paɣa kpɛm ka o be tiŋkpaŋ ka ka ti ka alaafee ka a bɔri zahindi o zahindi o mari tu ni a di a chaŋ ti ka. Ka chɛma be o. Woi, n tooi chaŋ lala. Din ka yɛla ŋɔ kuli pahiri ŋɔ n-nyɛ dee nyɔhi bi tuɣiri dundɔŋ ni school fees paɣa kpɛm ka a mali o ka yɛn kaagi o ba n-ti o ka alaafee ka be tiŋkpaŋa a ni tooi chaŋ ŋɔ. Masia n-nyɛ yura yura kuriga mini dee sichiri ni dee Ni boroboro. N-hi ni tii n-zaŋ pahi m-mala. N-hi ka a nyɔ yɛla ŋɔ mi bɔbili gbaari wula. O n ba Naawuni. Ka a naan yiɣisi mi zo n-gili ka ti nya nya a ni nyɛ biɛla na ti chaŋ bee wula? Ee tɔ, n yɛla maa ka chɛ niriba baŋdi soli. Chɛ niriba baŋdi soli. Hali niriba yi bi tooi nya nyɛli chaŋ zuɣu ka kuli bo dabisili. N lee chaŋ ti kaabu. Oi, Naawuni sɔŋ ti, Naawuni sɔŋ ti ka chɛ yɛla maa. N na leei bia ŋɔ school fees maa zuɣu. N ni yi chaŋ leei bia ŋɔ school fees maa zuɣu ka din na kpe maa. Zuɣu maa naba ni. Gonda, wula. Alaafee. Eh, alaafee n-beli. Sɔhi zaa ti ka gbani ʒiinda. Ni wula. M ma niŋgbuna maa. M ma niŋgbuna maa ni wula yaha. Yuŋ maa ti sa bi gbihi, hal biɛɣu ŋɔ ni neegi bɛ chaŋmi ti zaŋ dɔkta na ka bɛ ti yul o. Tɔ! Ka dɔɣite maa yul o ka sabi tima ŋɔ maa ni ti da. Di zuɣu sɔhi zaa yuŋ maa shɛli sa nyam ma. Ka daa tima maa bala? Aa, tima maa m-bala. M bia, m mi ni kana ŋɔ maa n di bi bɔri ni n yuugi. Gonda, n dii pahi n suɣilo, cham ti ʒini. N-guli ma. Yɛli n-dɔndira o n-taai kom, a wumya bɛ o? Ka a lee n-deei n-nyu ka ʒiya guli ma, ka nyin zo n-gili n-nya nya a ni yɛn gbaai li shɛm n-kana ka ti chaŋ ti da tima maa ka ti chaŋ. M biɛla, a diŋuna a birila valiŋ. Gonda, zuzuŋ ŋɔ kpe n-zaŋ na lan kani pahila bɔ n-zaŋ na? Di zuɣu ka yɛn yi chaŋ n-yi n-zo n-gili ma. Yi chaŋ alahichi sani din nyɛ so foreman maa, o sani Naawuni gafara yi chaŋ din nyɛ shɛli la, n-lee ka a ti da tim maa ka ti chaŋ. O Naawuni, wula ka n gbaari yɛlli ŋɔ? Eh? Din do duu gba benimi ka dimbɔŋɔ gba lahi kana. Gonda, chaŋ ti guli ma. M be din ŋuni yaa, a yɛla m be di nyɛla a yuugi ni ma ni chaŋ ka a lee kana ka a kari n naba na. N ku yuui kuli alahichi sani ka n yɛn chaŋ ti di liɣiri maa n da ti maa ka kana ka ti chaŋ. N ku yuui guli ma, a wumya bee? Amaa a yuui ni chaŋ. N ku yuui. Di yuui, m be di yuugi. Alhaji, ni ku yɛla bihi maa yɛtɔɣa ka a bi zaŋ li vuri ti ŋɔ maa. Di ti niŋ ka di kana ka tuma maa na m-pii shɛli a zuɣu ni maa, a chɛrimi ka ti nyɛ saha n-chaŋ nti kaai ba. Eeh! A mi bibihi m-bala, di niŋ ka a bi kaai ba maa, bɛ nini yi yi a ninni, niŋbu zubu ti bi yɛn beni. Rabi ŋun ni ʒiya ŋɔ, to ŋun na niŋ bi kurili, dama o yuun tinaayi m-bala. Naa Shira ni ʒi o yuun tinaayi bia ka a shiri ku che o, nyin bi chaŋ ti kaari o. Ka ti ku chɛ ka bihi yɛli ni ka bɛ ba n-nya a m-bɔŋɔ, dama ma ŋuna a mi ni n kpaŋ m maŋa. Di pa taali, ti gbaai n dabisili, a mi bɔnda ka ti yɛn chaŋ. Ni to, a ku bɔrila dabisili, dama man nyɛ ni nyɛ a tumtumda. Ti kuli ni zali la alahiri din kuli kani din kuli tuɣiya ŋɔ, ma zuŋɔ alizuma ni, to dali m-bala maa. Di ŋuna ni tiri shili malibu ni lee dali nyuya maa ka ni Wula, alaafee? Zami ka o di o kpɛna ni o bɔrimi o mi yɛli ni di nyɛla zuɣusaa zuɣusaa Nimmohi. to zuɣu Alhaji nimmohi. Ti a ni daa yɛla yɛm ma ka alaafee. To n kuli bela yiŋa ka n ti zo ti yi tiŋkpaŋ maa kana ni m ma doro maa niŋ nimmohi pam. To di mi ni niŋ nimmohi maa ka bɛ zaŋ o chaŋ ka bɛ ti sabi tima tima ŋɔ n-zaŋ kana ni ti dali tima. To di zuɣu ti shɛli mi bɛ ni sabi maa di yiɣisila Gana shiri 12 n yɛrila Gana shiri 40. Di zuɣu ka n zona ti paagi a, yihi a dee a nyɛ laɣ shɛli ti ma, ka lee zaŋ da ti ma maa, di zanimi ni n dali ti o ka m min o chaŋ ka dali ti o ka m min o chaŋ. Foreman, ka ti ni kpɛrina maa, ka ti lahi yɛli maa n kpɛrina daliri shɛli zuɣu. Ka niŋ ni ti kpɛma ni ti borila nimmohi yɛltɔɣa, ka n zaŋ a kabina ka di ti nyɛla ŋɔ yɛltɔɣa. N kabina nimmohi m-bala wara, amaa yi shiri ku ka alaafee ka di mali ti paagi ŋ-ŋɔ, eh? Foreman, ka ŋɔ nimmohi nyɛ dini? O kpimi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaji ka daadam n nya ka ninsal yila ma diɛmdimi. N mina ni kuli ʒiya ŋɔ maa vuhiko yɛltɔɣa ka ti ʒiya gbubi maa ka ti bihi yɛltɔɣa ka niri kana ti yɛla ni o ma ka alaafee ka a ti bɔhiri ni o kpimi ni di nimmohi nyɛ dini. Oi subhanallah. Alaji n tɛhi Dɔɣite ŋun be dɔɣite palli na ni domin m bi ni yuli o yuli maa n na ʒin. Mali ninkpara maa kpa a ni yɛli. N suɣilo, n saha lan kani n ti zo maa ʒi yiŋa. Di ʒɛmi ni n nyɛ liɣiri maa da tima maa ka m min o zaaha n chaŋ. N ni bi gulila tima maa. Foreman. Chief. Foreman ka na ya. N daa pun yɛla a mali liɣiri bukaata pam n gari a lɛbira taba maa ka a zaɣisi ni a ku yi bɛ nyaaŋa. N ŋɔ maa mi zuɣu ka n daa yɛri a maa. A nya o ka di ni ti kana ti paai ka di kuui ka din kuui zuŋɔ shɛm ŋɔ ka a kana ti bɔri ma. A mi nyina m-pa nirilim maa. Alhaji. Ka a yɛn dihiri laɣ chiha ŋɔ maa, di ti yɛn yo a pension, di mi yaɣila a, ka di mini dira faami. Di zuɣu di bi tu ni a lan vari gbirigbiri n-dihiri laɣ bihi shɛŋa din be n-sɔŋ a. Di tuhi ka a ti chɛ tuma ŋɔ maa ka yɛn dihila laɣiri ka di nyɛla din ni tooi ku a bukaata. Amaa di yi zaŋmi ka Naawuni ti o yiko na ka a yi kani, ka di yɛn yo a pension ti a niriba bee a bihi, ka di bi yaɣi lala. Di nyɛla ninvuɣ yuli ni a ni a lan mali n-tum yɛtɔɣ shɛŋa din bi nya. Di zuɣu chɛ lala laɣ chuɣu ŋɔ maa dibu ka chɛ a pension laɣim viɛnyɛla. Ka m ma maa ni dim wahala ka zuɣu di ti paai ni o dim n nuu ma ka n niŋ wula? Dama m ma maa ŋun ni dɔɣi ma yuli ma ka n nyina bili maa, man di yul o ka o nyina vuɣi. Ya, fo ma n foya. Ma zuɣu ka o sokam bɛn diri wahala maa. Man sɔŋda, man ni yɛli shɛm ŋɔ maa. To yihim a nuu, yihim a nuu, nyin dee ka a yɛn niŋ shɛm sɔŋ ma, bee a yɛn niŋ shɛm pahi yɛli ka n yɛli alahichi ka o wum, nyin yihim a nuu ka fo a noli. Fom a noli wara. Alahichi zom Naawuni dim suɣilo, n suhir a mi, a daarzichi puuni, a yi yɛn yihi Ghana siiri 40, di ku tooi filim ma a daarzichi. Ti ni nandaamba zuɣu ka yi beni, Alhaji, yi gba zuɣu ka ti beni. Ni be a sani tumdi tuma hal ti nya a foman zuŋɔ dabisili ŋɔ, n na mi kana ti yɛl a ŋɔ yɛtɔɣa, ka a mi ŋɔ yɛtɔɣa yɛla, ka di ti paai na n-nyɛ gbaŋ ka bɛ sabina ti ma bɛ gul li mi. A ba alahiʒi, ka a ni di kani, alahiʒi dim suɣilo kpaŋ maŋmaŋa. Omar, a bɔrimi ni a nya m pa niriba. N ka ni yɛn niŋ shɛm. Liɣiri maa di kani. Pa taali binshɛɣu kam din niŋ chiyaama kum n taali. Dama Zaak Villa ni go zuɣu. Zaak Villa yi di be yiŋ ŋɔ ka n di chaŋ paabu. O yɛn kalimi tima nini pɔbbu ni neebu. Alhaji Yɛlin duri bɔŋɔ o zaŋ a duhi palli yaa ka a lee nyɛ sabisi kpe ni yɛli ni o zaŋ a duhi palli. Ka hali ka ŋɔ ti lan paai ninsala, ka a kul lan ŋɔ kul lan kana ti bɔri biɛla ni o zaŋ chaŋ ti yi yɛla ŋɔ ni, ka di gba lan nyɛla liɣiri kani. To naa ni bɔri shɛm. To maa ŋuna yaa, man di ku zani ya, dindee zani ni man chaŋ ti ʒi kaaya bee n-vɔtiri ko. N yi liɣiri maa chaŋ ti tibi n maŋa, ni niŋ lala. Don man ni kpalim ʒiya ŋɔ, di ti a kpalim mali maŋ kaman ʒiya. A nyɛla ni. Ka chɛ tiŋa ka ti yɛn, ɛɛn, a ʒiya maraba. A ʒiya, an tiri, na, ka yiŋ bɛ wula, na, na. A ʒiya alaafee bɛ o. Alaafee puuni, n kamina ni n ti pahi a suɣili. Yi dam maa ni yɛla yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ, biɛhigu puli ni di ku tooi niŋ ka ninvuɣ maŋa naai. Di zuɣu a biɛhigu ni ti nima, di kɔŋko zuɣu n-chɛ ka a yina ka n kɔŋ ʒilimbu. Ba, a ʒiya taali bɔ ka n tum a yaha? Ba, eh, taali dini. Roman pahi n suhu ni. Ma ka alaafee. Ba, Ghana shiri 40. A yihila a liɣiri ni a a bɔdiɛ ŋmani mi. Pahi n suhu ni. Di zuɣu ka n kana maa. Ninvuɣ shɛb bɛn beni yi dan maa kɔbili ni maa, bana n-nyɛ man doro. Dama ka nir bɔri ni yi dan maa be shɛm maa, ka lala ka o be maa. Dama Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni a lahi jaŋkuno zɔri, a ŋubirila niŋkaha. Ban mi chani yi dan maa, jaŋkun ti n-nyɛ ba. Di niŋkaha ka o ŋubiri maa. Naawuni ni yihi ba ti kɔbili ni. Ka biɛhigu maa niŋ ti ni bɔri shɛm. Dama o ni zaŋ ninvuɣ so niŋ o kɔbili ŋɔ yɛlila wara, o tɛhi ni o sim m-bala, ashi o dim zaɣ titali mi m-bala maa. Di zuɣu wara ŋɔ yi ku yɛli shɛli, dini n-nyɛ li, ka bi lihiri ti ni ni diri wahala shɛli. Din ʒiya ŋɔ tuzo maa o labiya, o guhi ma je ka labi, shee m-bo liɣiri ŋɔ da ti ma ŋɔ naai chaŋ. Ma ŋuna kam ka n yɛn niŋ nyɛ liɣiri maa, n chaŋ ti tib o, n ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm, bala ka n chaŋ ti je n. Pahim suɣilo ka n yi dam maa zuɣu ka n tiri a liɣiri maa. A biɛhigu ni mani ni paɣ kpɛm maa ni m-bo zobo zuɣu ka n tiri a liɣiri maa. N gba mali ma paɣ kpɛma n-nyɛ ma biɛrim ni nyɛ shɛli. Ni paɣ kpɛm maa zuɣu ka n yi dam maa zuɣu. Deena. Hali a yi chaŋ ka di zimina a zaŋ o kana ashibiti ya ŋɔ, m pala alikauli nyin tim ma lahibali, n nyɛla ŋun ni sɔŋ a di puuni. Dondira, dee da kuku ti bihi maa. Naa ni sɔŋ ti. Dondira, din nyɛ shɛm maa yaa, n kula niŋ yɛtɔɣ waɣila. Man lɔri ŋɔ di pun kani nyɛ ti nafiya n zuɣu yaa ni chaŋ ti da tima maa di zaŋ n bala. Bihi maa yɛli ma ni bɛ yaa chaŋ shɛli yaa. Bɛ be sambani polo. A ni o paɣa ŋɔ ŋun bi kpaŋ o maŋ hali o ni kana ti yɛli nambo yɛtɔɣa shɛm ŋɔ, tɔ niriba lan m-bala maa. A ni o nyin doo ŋɔ ni ti kul kpe yo shɛli ka ninsal bi mi ninsal ni yɛn gbaai yɛla maa shɛm. Ayi, tɔ dini m-bala maa. kanna pa shɛli a tɛha puuni a chaŋ a chaŋ. Yino din beni. Alhaji Amina ba. Ngo. Amina ba. Bihi maa be wula? Alaafee. Yisima yisima yisima. Ka mi jira ba? O chaŋ tiŋkpaŋa. O chaŋla o ma kaabu. Oh. Ee, o na bi kuna. To a nyɛla ni ma zaŋ ti ka bɛ nyɛma din kam pun yɛli ma a ni ʒiya ŋɔ paɣa maŋli n kuli nyɛ a bi nyɛla mali ka shɛli mi a yi dani ŋɔ maa ʒiri o ʒiri nyɛma du shɛli ni yoro di mi bi ŋmani di paari lala mi ka o pun chani saɣindi lala ka o chani saɣindi ni bi yoro a ni ʒiya ŋɔ di nyɛla yora maa di bi paarimi na ka a zahi ka a ʒiya shɛm ŋɔ to amaa yaa a mi yɛltɔɣa shɛli hali ku chɛ ka muna ka ti laɣim yin koba na ŋa niɣima zaɣ kara a zaŋ nyaɣisigi kara yɛltɔɣa shɛli n nyɛli. Alhaji, a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di saɣim n suhu pam. N nyɛ amaŋmaŋ a foman paɣa. Baam nyaaŋa nyam ni za za shɛli. Paɣa puuni ni nyɛma bɛ a mi ni mali pua. Ka a teei ni kam mini a laɣim. A foman maŋmaŋ paɣa. Nyama, yin foman ŋun yɛtɔɣa ni. Di doli puli maa yɛltɔɣa. To ni yɛli maa ka a chɛhi ni ŋmɛra ʒiri. Nyɛ zaŋmi n-ti parim paɣa maa zuɣu. Ka di kpalim dundɔŋ chɛbigi maa ni. A bi nyari dundɔŋ maa. Alhaji, amaŋmaŋa. Ayi, ni wula, wula. Alhaji ni man zɔri a vi. N zɔri a vi, a ni zuŋɔ dabisili ŋɔ m paagi a balim pa guui. Jimjili ŋɔ. Alhaji yaa jimjili ŋɔ. Jim yili ŋɔ n-je vuri, n nyɛla m baɣa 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 n-daan ti tari ma n-je vuri. N yula din mali mini yi dari ka ti diri ŋɔ. A ni kana ti zaŋ shɛli ni a zaŋ pahi ma ŋɔ, n ku tooi di li. Jim yili ŋɔ, alahiʒi yaa yim yili ŋɔ. Hey! Jim yili ŋɔ. Man yim yili ŋɔ. Hey, yim yili ŋɔ. Ka a zaŋ ma m-pa tahapɔŋ ni n-zaŋ ma kɔhigili ka man alahiʒi zuɣu. Hey! Hey! Dondira. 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 Dondira muna. Eh? Zakiya. Zakiya. Dondira ŋuni. Alasi ŋuni. Alasi zuu. Alasi zuu. Alasi niŋ a shɛm ŋɔ. Alasi niŋ a shɛm ŋɔ. Ma! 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 Alasi zuu. Alasi zuu. Ma! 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 Damn rats! Ma! Chief ni sɔri kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ni so labi yi. Foreman! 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 Hey, Foreman! Ah! Foreman! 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 Oh! Eh, mini! A ku zo ba! A ka na fɛ yɔ! Foreman! Kai! Kai! Babu! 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 Kai! Kai! Babu! Babu! Zuwa! Kai! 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 Yama! Yama! Nyaga! An ka ya ka gbaari yin ya. Allah Jésus, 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 Allah Jésus.